indirimbo ivuga ko abantu bakeneye kwizera ko tugendana nabo mu byo bakora byose. Nije nshiraho abami, Bibiri ivuga yuko uburongozi bwose buva ku Mana. Nije nshiraho abantu ngo mubeho, nije ndabateramwo ivyiyumviro, nije ntanga ama opportunité kugira ngo mugire ibyo muzokora ngaha ku isi mugasara. Muga abantu bari bagira ko turi kumwe. Cyo kitima indirimbo ivuga ngo nyobora mwami mu nzira zawe, mu gihe turi kumwe naho mu gihe nshitse intege kiganza cyawe nikimve. Imakarero kuri Dawidi naramushize kuri mu ndirimbo. Dawidi ariko aragenda twitutse ko kwica Goliath. Mugabo Imana yamaye revelation yo kumwereka inyereka ati rigabuye yicishije Goliath ryari risanzwe gusa ryari ku buntu bwanje. That's why mu ndirimbo ariko avuga ko Imana yamweretse ibuye ry'umuntu dasoka acara convince Goliath. Dawidi aravuga ati ubu rero icyo nshaka numva ashaka guca umutwe Goliath. And then aca turaza rero mu buzima bwacu n'abantu nyene bakeneye iki. Dufise ibintu byinshi. Burya umuntu wese yizera Imana amaze kumenya kwibaho akwiye kumenya yuko ikintu cyose caje mu nzira yiwe adashaka akwiye guhaguruka akagica umutwe. Nuko nariyumviriye cyane kwino ndirimbo nzoshobora gushikira abantu cyambere nuko mwaje kandi twizere ko muza kubitubwirira abantu ibituvuze. Gira kabiri nariyumvire ku baririmbye bagenzi banje. Abantu benshi bafise ingabire zitararonka zihari mugabo zidafise financement canke zabuze opportunité yo gutangura. Imana yaramezagiye ntiyanje imbere ndafise studio yanje nziza meze neza iko studio akabina yikora imiziki yanje iryamubona nayo nyene irimwo amashooting n'ibindi. Navuze nti indirimbo ngira ndayikorere challenge nayo ibe public. Bisigura biti ikintu ca kabiri ndatanguje ku mugaragaro challenge ya ndabica umutwe challenge aho tuzoha umuliyoni umuririmbyi wa mbere yakoze challenge akabikora nkuko twayivuganye. 500,000 300,000 desa gushika ku 1,000,000 abantu batanu nibo dukeneye. Mugabo uwo miliyoni uzoherekezwa n'indirimbo muri studio n'undi indirimbo nziza muri studio n'undi indirimbo nziza muri studio. So tanga indirimbo zitatu kuri batatu ba mbere. Bisigura iki ni opportunity dutanze urose 1 million uri muririmbyi ukaronka na n'indirimbo iri gratuit ya audio nziza burya utanguye nawo butaratangura cyane nawo waratanguye hari wishi byo babikeneye. Ndibukanaje ntango umuziki indirimbo ya mbere nakoze narishimye 100 umuntu yankoreye video muzugene muyirabe kuri YouTube uzosanga bikwiranye nayo mafaranga. Pour dire que rero nanje nariyumviriye kuri abo ndavuga ati okay reka nabo ntange opportunité kumbure hari wundi muntu Imana idugije biciye muri no ndirimbo ya ndabica umutwe. So nivyo bintu bibiri nyamukuru ndabazaniye kuvyerekeye guhiganwa no kurika ka video no kurabira indirimbo hanyuma ukavuga uti akaje niko kanyohe ucukaririmba bisanzwe ntitugira turabijwi no hama ucwarungika kuri ku nimero twatanze ya WhatsApp hama je canda gaposta nawe ucugaposta kuri platform zawe ngiye kuraba nkateranya nkasanga kageze impact gusumbya kandi uwo muntu yose tangaza ko abaye wa mbere